Cêk bin, cêk nîbin. Yo axa û yo şoni bên. Şoni her ser sibê bizon axa bên kue çernon û şon diz an kîye. Ruejêk axa ferq kên eg yo biz cica êt pêra şit şin. Vênon şonî von, hel heval ena biz îno. Wa çim tu ena biz ser do, ena biz nîçeryena. Û ruej bîn şona heya şon çim xu zêr a biz ra nîbirnon. Şon bizo don arî hêt dewa yon, hîn nizdîyê dew id onyon eg a biz mînî bizon bîn ra vejî. Şoni kon biz dima, onyon eg bin yo kerrat yo verga extîyar est. Biz şina vêr vêrg, cijê xu erzena fêk vêrg, verg mirda xu şitê xu şimon û dona piro peyser yena. Şona ê bizo gên ben vêr axê û axê ra von, axa, xu rî yo newi şoni bivîn, ez hîn nîxewtîyeno. Şin kîye cînê xu ra von, hel hewel a biz îno. Ez îta ra pê nîxewtîyena. Home senî rizqê yi vêrg don, gerek îna rizqê mi zî bid. Ez nîxewtîyena. Cinî lakuê kena, se kena, nêşkena îkna bik. Cinî vona, en hîn nîxewtîyen, ma se kên, ma sê cuyên? Vona, ez şî gemid kuelo muelo bibirn, biyar birueş, bari zexrê kîye îna bigîr. Cinî her ser sê şina gem kuelo birnena, ana rueşena, yo çend ruej îna dewam kên. Ruejêk onca şina gem ha dar birnena, onîyena eg bin dar id yo kup zerdo est. Se kena nêşkena zerdo vej. Yena mîyerdê xu ra vona, mîyerde wurzi mi uja xezîne dîya. Ma şi î zerdo vej biyar. Merdim von, cinî mi tu ra nîva, en nîno. Û Homa seyê rizqê yi ver do se, gereke rizqê mi zî biyar, en luejin ra war kir. En nîno, en nîxewtîyena. Cinî se kena merdim nîwurzon we. Şina cîran xu ra vona. Vona cîran, hel hewal îno. Mi bin a dar id yo kup zerdo dî, ez nêşkew vej. Bê ma şi vej, ma xu kên nîmi nîmi. Cinî û cîran xu şin, cîran zerdo vejon an hîn yên vêr kî, cîran von ne wile, mi vit barê min a, ez tu nîdono. Cinî se kena nîkena ne, cîran von ez nîdono. Cîran kupi zerdon xu kên şin kîye. Cinî yena kîye, mîyerdê xu ra vona, mi cîran ra va ma şî vet, cîran barê mi nîda. Bê ma şi barê nîmê kup tera bigêr. Merdim von ne, o rizq mi nîyo. Eg rizq mi wi, xu mi arde luejin rê kerde war. Willa ez nîno. Û Homa gereka rizq mi biyar luejin ra war ki. Cîron kubi zerdo ben kîye, kên war, onîyen eg kubi zerdo heme bî wel. Honca wel don arê kên zere kup û ben luejin merdum ir kên war. Wel luejin merdim ra seyê bena war, honca bên zerd. Merdim von, cinî mi tu ra nîva Homa rizqê mi en luejin ra kên war. Po sîye ard kîye war.